Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков куллен халӑхпа хутшӑнать. Ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫнипе ҫеҫ ҫырлахмасть, тӳрӗ лини те тӑтӑшах ирттерет. Ун вӑхӑтӗнче хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене параҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем чылай пулчӗҫ. Хулара пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьене Муркаш районӗнче ҫӗр уйӑрса панӑ. Анчах та унта нимӗнле инфраструктура та ҫук. Ҫурт лартасшӑн, пушхирте мӗнле пурӑнмаллине вара пӗлместпӗр, тет ҫемье пуҫлӑхӗ. Алексей Ладыков паян учетра нумай ачаллӑ 6500 ҫемье хӑй черетне кӗтнине асӑнчӗ. Вӗсенчен 2000-ӗшне ҫывӑх районсенче ҫӗр лаптӑкӗ панӑ. Инфраструктура йӗркелеме вара сахалтан та 3-4 миллион тенкӗ кирлӗ. Хальлӗхе ҫакна тума майсем ҫук-мӗн. Кӗрхи сивӗ кунсем ҫитнӗ май тӗп хулара тӗпленнисене хваттерсене ӑшӑ хӑҫан ҫитесси кӑсӑклантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ кун валли пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитернӗ. Сывлӑш температури сивӗ тӑрсан 3-4 кунта пур ҫӗре те ӑшӑ ҫитеретпӗр терӗ. Инкубатор урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра ытларах тивӗҫлӗ канури ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Каяш шывӗсене юхтарса ямалли тытӑма тума ыйтаҫҫӗ вӗсем. Проектпа смета докуменчӗсене те тунӑ. Хакӗ 300 пин тенкӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче специалистсене паян-ыран вырӑна ыйтӑва уҫӑмлатма ярасса пӗлтерчӗҫ. Строитель урамӗнчи пӗрремӗш шкула ҫӳрекенсене пӗлтӗртенпе бассейн ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Ҫывӑхра спорт объекчӗсем ҫук, сӑлтавӗ – вентиляци тытӑмӗ ӗҫлеменни. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров кун пирки пӗлетпӗр терӗ, ҫывӑх вӑхӑтра ыйту татӑлмаллине палӑртрӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче яланхиллех коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр, шкулсемпе ача сачӗсем тӑвассипе, тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе, ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе ыйтусем уйрӑмах йышлӑ пулчӗҫ. Пӗр сехет ҫурра чылайӑшне уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ, ыттисене тӗрӗслесем ирттернӗ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ хурав парасса шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Лисицын.